Salam alaikum l'équipe, on se retrouve au Shawarma Bibeyrout, on est à Garden City, on est ici avec Fouzi, il va nous expliquer un peu le concept. مرحبا بكم ليكيب. شوف انا نخدموا في الشاورما سيريان ريستورون سيريان. Et هذه لابروش سي الدجاجه هذه سي دو بولي. بولي حنا نخدموا هنا عندنا بولي وعندنا فيون بقري كيما نقولوا. بقري وهذه لا كويسون سي دو شاربون مالا. شاربون هذه سي غير قليل باش تلقاها هذه. شاربون سي لا تراديسيونيل فري شاورما هذه. درك انا نحب ساندويتش بولي واش دير فيه؟ ساندويتش بولي توجور يجي مع صوص الاي يجيب سالاد فير توجور ويتبعوا البولي. فريت وشويه حبات تاع الفريت. يوز لوبريس. Place à la dégustation. Tender ça a l'air incroyable. Bien croustillant, ça se voit. Leur marinade elle est super bonne. Bon, on va goûter la petite galette. Ouais, dinguerie. Hein. Voilà, l'Algérie c'est très fort. Hein. Le goût du fumé là il vient éclater en bouche. Sauce maison incroyable. Là il n'y a pas de mots. Hein.